Don't throw it. I don't drink it. I'm rich. Ato po, may duwa po. Para sa TikTok. Mommy, I put it down. Oh, ito pa may duwa pa ka man, sir. Tsaka lapit sa imo airplane. Ato pa ho! At you see that, color violet and red. Red. Dad. Red. Sige na. Agay! What's this? Sa imo lang nga remote control. Naguba. Sige na. Finish. Destroy your airplane? Oh no. No. Like the apple. Finish. You're finished na? How about ito, ano? Ito pa, sa may kilid sa imong ano? That one? So? Stand here and you'll see. Stand here and you'll see. You see that? Yeah. Mm. And then Yes. to... Get it? No. Hara, Hara, lapit sa imo, Haryo. At kilid, oh. Where? Here? Ara, gilabyan mo na, nan. Ara, nan. Very good. Yeah, you're finished. No, not finished. Found the big ones. Okay. You're not finished, pagali. Yeah. Oops. Found the toys. Very good, Dad. Very good ang bahan. And 4, 6 na yun. 5 pa gani. hey. How was that? Empty toys. One. Oh, that's it. It doesn't fit. Sa imo school bus ibutang. Dira lang. Imo tumasan tumakon, natingog. Imo sino tumas? Imo bay? Kuya. Ala, mina share. Nyara di pa ulang. 6, 7, 8 lang tanan. Oh, my. Uy, hindi mo na ibutang. Hindi na ta kay Guya. Ano niya day? Ibutang yung sa bao. There's sa piyak. Ora. Kaya ma? Go, Terrence. Go, baby. Ting. Damo pa man na space ang imo nga ara. Buti kay mama, be. No, Love kay mama. No,
Bakit mama? Mama? Mahulog ka. Lablab ka kay mama. Dira lang ako sa tunga sa kalendar. Lapit lang sa kalendar. Dira. Lablab ni mama, be. Oh, no! What? Kaya nga, ipangbutangin sa, ano, Sa langit. langit. Gasululi man na ibo nga mga tarak-tarak. Ga-flip man na imo car. Sa imo nga, ano na tawag sina? Hindi na naman dagdag. Troy, baby Troy. Kiss me kay mama. Wow! That's very good. Ano ka na? Let's have a TikTok. Ano ka na? Let's have a TikTok.